phongjangre Teron arong Rong asar Longsing Teron Achor Sika Ronghangpi piningan ningkan phli keso tepangji. Kedamtang surihini ra ingkoy jangmi achiklopen paralyze akesto ke pholok ajok kedo kedamta karkum karke kaching thut puloksi chechak nanglo. Ningkan arjon ta pukar kumpen loksi ningkan papardun nanglo. Lapen keso kechelangta along chepon bomlo sita kime ang ring avipin si non anta lapusi chechak nang bomlo lasi Longsing Teron Achor aphan keso kacho pamiji aphan council kachari akke hai toliram Ronghang aphan chuning ripon keso det aphan engine sora kaching hon penili hema sora aphan keso kacho pamiji aphan nangra vek thapusi rong asar Longsing Teron ahin pen chuning ripon non nilicor keso bang nikan phli asi nanggerap abang puta bang yok ta velang nilikhi pen lok lang masi lak si dolo nili khorot ke dam ke sita mi gun endel lo masi non nambang ke nang etu wang lo nijos pen nili pinen tau masi sar tuleram Ronghang sar la helo ke thinai lo lasi la sarkar pen nangrap asonte kecilang hiap ha nan cho nat lo ne ligai kajin su ta pomat ke dulu yin su mi thiyang kan di angbong na hok thurun daman ason lo mat kecilang bangta sarkar ren aron bangta celang lo biji ta pipik lo dak hem si wandet lo doktor phanta manta un ede atho biji ta pipik lo ko lapen mundira lena bang suri khokke bang dulu kecilang nata mimeden lo karpen nangrap nangi bonam lo tandek kan bang kan phli saben 18 ane kan pen lo ningkan phli lo Alhamdulillah. Tala ningkan. thang ta ve lo Nah. kalino non bang Tang ten alitum hin pen. Ningka matha ke. ke rap ke hang kang tung ke thi cm em atom phan ti ka chuning ri dung kang tung ke Tang te non la Thomas Council. ki puji ke nang chuning ri dung ke nang rap nang ji puja la Yeah.